Slaw. Quranî pîroz serçawey yekemî îslam û mucîzey gewrey îslam e. Pirsyarekeman em e aya îcazî Quran li çû de ye? Bînerman. هەموو ئایینە ئاسمانییەکان بانگەشەی سرووش و پەرجوو دەکەن، واتە بوونی جۆرێک لە پەیوەندی ڕاستەوخۆ لە نێوان پێغەمبەران و خودا کە وا دەکات کار و گوفتاریان موعجیزە بێت. ئەگەر لە سەردەمی موسادا سیحر و جادوو باڵادەست بووبێت و لە سەردەمی عیسادا جۆرێک لە پزیشکی جەماوەری، ئەوا موعجیزەی پێغەمبەری ئیسلام بەلاغەت و توانای زمان و موعجیزەی قورئانە. زمان وەک بونیادێکی سەرەکی ژیانی پڕ لە ئاڵۆزی و پەیوەندی مرۆڤ، هەم تایبەتمەندی مرۆڤە و هەم لە ناو گەشەی کۆمەڵگا و مێژوودا جوانی و بەهێزی وەردەگرێت. زمانی قورئان کە یەکێک بووە لە چەکەکانی ئیسلام بۆ ململانێ لەگەڵ نەیارەکانی خۆیدا و لە ڕێگەی زمان و ڕەوانبێژی و دەلالەتە قووڵەکانەوە هەوڵی داوە ئەوە بە نەیارەکانی بسەلمێنێ کە ئەمە زمان و دەربرینێکی ئاسایی نییە بەڵکو پەیوەستە بە خالقێکی بەهێز و بەتوانا. زۆربەی زانایان پێیان وایە موعجیزەی قورئان بریتییە لە زمان و بەلاغەکەی. بەلاغەی قورئان و زمانی ئیعجازی قورئان هەر لە ئەوەڵەوە توانیویەتی زاڵ بێ بەسەر هزری عەرەبیا. پرسیاری ئێمە لێرەدایە زۆر جار، باشە ئەگەر قورئان وەکو زمانەوانی موعجیزە بێ بۆ ئینسانێکی عەرەبی زمانزان، ئەی بۆ کەسێکی غەیرە عەرەب وەک کورد، وەک چینییەک، وەک ئەمریکییەک، وەک ئینگلیزێک لە کوێدا موعجیزەیە؟ ئەمە ئەو پرسیارەیە کە زۆر جار ئێمە دەمانەوێت وەڵامی بدەینەوە، بەڵام تا ئێستا وەڵامێکی موقنیعمان نییە لەسەری. پرسیاری سەرەکی ئەوەیە ئایا ئەوە خودی زمانی عەرەبییە کە لە ناو ژینگە و جوگرافیایەکی دیاریکراودا گەشە دەکات و دەبێت بە پانتاییەک بۆ داهێنانی شیعری بەرز یان زمانی قورئانە وای کردووە زمانی عەرەبی تواناکانی خۆی کەشف بکات؟ ئیعجازی قورئان لە کوێی زمانی قورئاندایە و ئایا لە بنەڕەتدا زمان موعجیزەیە؟ مەسەلەی ئیعجازی قورئان زۆر باس دەکرێت، بەڕای بەڕێزت مەفهومی ئیعجازی قورئان چییە و کەی پەیدا بووە؟ مەفهومی ئیعجازی قورئانی پەیدا بوو لە دەستپێکەوە هاتنە خوارەوە قورئانێ، چونکە وەختی قورئان هاتیە خوارێ جارێ یەکەم لە عەرەبەکان، عەرەبەکان زۆر شارەزا بوون لە زمانی عەرەبی، گوتی ئەفە ئەف ئاخفتنە مە گورێ نەبوویە، مەحاولە کرد کو تەقلیدایی بکەن نەتشیان یعنی چ پێ چ نەت بوو کو بکەن لەمۆش دەستپێکە وحی قورئانی هەرێش کو سورەتە مەکی چکو قورئانی دوو تەوەرین رەسەرەکیە هەین یەک تەوەرێ مەکیە دوو تەوەرێ مەدەنیە هەر لە تەوەرێ مەکی تح محاولە کرد کو تەحدیە بکەن و ئیسلامێش یعنی قورئانی تەحدیە کو وەزح کرد گوتێ هەگە بشێن ده یعنی تبای دۆکەن تەحدیە قورئانی بکەن تەحدیەتە خۆرێ بوو ده سورەتەوە بوو پشتێنگی بوو یەک سورەتیش هاتەوە بەس نەیانتوانی. نەت نیانتوانین یعنی ئیعجاز لێرە دەست پێ کرد پشتی ئینگی پشتی حتا قەرنێ دوێ هجری ئەون حتا قەرنێ چۆرێ هجری دیراساتێ درست هات نەکردن کۆ ئیعجاز قورئانی کێرێ دوێ هەندێک دیراساتێت بەلاغی ویت گەلە گەلەکی مکم هات نەکردن سەر لۆ هەندێک مامۆستایان وەکی عەبدولقاهر جورجانی عەبدولقاهر جورجانی دوو کتێب تەئلیف کردن کە ساڵ 471 ئەمری خودێ کری یەک دەلائل الاعجاز یەک اسرار البلاغە. ئەوان هەردوو کتێبە محولە کرد کو ئیعجاز قورئانی تکێری دا پەیداد بیت هەف خو قورئان پیروز وەختی وەتیا خۆرێ تەمام بووی وەختی وەتیا تەمام ئینۆن و وەفاتا پێغەمبەری سڵات خودێ سەر بن گەلەک دیراسات و نوعێت نییە زۆنیان یعنی علم هات نەپەیدا کردن بۆ خزمەتە قورئانی یەکی لوان نەحو بوو یەکی لوان صرف بوو یەکی لوان بەلاغە بوو ئەف علمە خر هات بوونە دانان کو دۆ خزمەتە قورئانی بکەن. باشە ئەم عیلمانە با بڵێین لە قورئان خۆیانەوە هەڵێنجراون یان لە لوغەی عەرەبی لە زمانی عەرەب خۆیانەوە؟ زمانی عەرەبی تەبعەن ئەف علمە نەبوون نەحو بەری ئیسلامی نەحو نەبوو بەس مەعنەوێن یەک و زمانی عەرەبی نەحو نەتزانی دەلیل چیە کو گەلەک عەرەب وەختی یەکی خەلەت کرد بۆ یعنی مەسەلەن یەکل وان ئاخفتنش کو چ بەحسی نەحوێ نەبوو عومەرێ کوڕێ خەتابی سەحکر هەندەک وەکوێ تیرۆتۆڤێن خەلەت کەن گوتێ بە بوونگ تیرۆ خەلەت کەن فاوم بە عەرەبی جواب جوابیان دا گوتێ نحن قوم متعلمين يعني خلت كرتي وقلت ونحن قوم متعلمون فعاب عليهم عمر ذلك وقال والله للحنكم في القول أشد علي من خطئكم في الرماية معنى زوني يعني وەک قوات هەبوو. هەبوو بەس يعني رێزمۆن قواعد دانەنرا بوو. وقواعد نەدانە بوو دانان و قواعد چیروکە کە هەیە قورئانی ڤەگرێدایە بێژیت ڕوژێکی ئێکل ئەعراب داخلی مدینێ بوو گو خودا قارئەکی قورئانی تخوینیت بێژیت ان الله بريء من المشركين ورسوله فئەوی گوتی ئەوە قد برئ الله من رسوله نحن والله بالبراءة منه أولى. خود مادەم خودێ لە پێغەمبەرێ خو بەریە ما ئەم چی گەل دەمۆینە یەکسەر چوویەکی گوتی ڕۆستە. Bino xwe evî xelet kirî. Meqsedê ew e inna Allahe berî'un minel muşrikîne ve resûluhu. Hindek dibêjin êkî xelet kir bû Quran xelet kir innema yexşa Allahe min ibadihil ulemaa. Û ev e yanî mena Xwedê Teala haşa wî el ulemayê dixwe yanî ebîdê dixwe ebdê dixwe ulema tirsê û ev jî xelet e. Fe gotê innema yexşa Allahe min ibadihil ulemaa û mena wextê dest pê kirî ew ê Kurd û Ereb Kurd û Ecem û yanî Furs û Rûm û ew daxilî Îslamê bûn, ev Erebî netaxiftin, Erebîya wê dirist nebû, wate hindek xeletî kirin. Mecbûr bûn hindek rêzmana danê da Quranê parêzin xwendina Quranê. Dîqet mana oy bilên ustazî nehwî Erebî û muessîsî nehwî Erebî û ewzanî Erebî Fars e, Ferahîdî mesela. Ew zanî ew mesela ne bes Ferahîdî ye, Sîbaweyh heye, Sîbaweyh heye, Hacib Kurdî ye, hemû zanînê zimanê Erebî ye, xizmeta zimanê Erebî kirîn, yanî exlebe Ereb nebûn. Bes eve girêdayî babeta neş'et û nehwê ve ku çawa nehw hatiye peydakirin. Peydabûna nehwê û peydabûna zanîna serfê û peydabûna belaxê hedefê ew bû ku xizmeta Quranê bike. Quran xwe î'caz e yanî wek hîç zimanê jî tir nîye, wek nesr nîye, wek şi'r nîye, wek belaxe nîye. Quran ya mu'ciz e yanî bi hemû tewere ve. Ewelen î'cazeke sewtî ya heye. Tu wextê ku xwe deye Quranê tenasuqeke mûsîqî ya heye ya xerîb. Wextê tu bê ew dî amêrên nîye ew ên zanistên zimanî peyda kirîn ew sistemên dengî di sehkê tenasiqeke xerîb heye yanî her dengekî yê mutenasiqeke li dengê berî wî piştî wî. Nisbet serfê hindek dîlalatê heyîn yê serfî ez tu wan îstîmal nake yanî ekan qaîda serfî dûrek me yê heyîn an di tu ismil failê bi cê xwe bi kor înî an di bi cê gî înî. Wextê tu xwe bi cê wî kor neyînî ew udûla serfî mucîze. Nehwê nefsî sehbe, teqdîm û texîr ay. Tu herfekî şîno herfekî bikey di meno xirê te gurîn. Ez bo te nimûnekî deme te yo besît bû cenabî te eger ruxsetê bide min. Yanî Xwedê Teala wextê dibêjî zalike kitabu la reybe fîhî û wextê dibêjît la xewle fîha we la hum anha yenzîfûn. Ev her du ko yanî nefyeko tê de. Yo ûrê êkê la reybe fîhî yanî leyse fil Qur'anî reybun. Lakin eger bêne heqîqetê ev meno vê ew ê meno wê niye ku Qur'anê bi tenê reyb û şek tê de niye. Heke Xwedê Teala got bala fîhî reybun Da bîte ku Quranê bi tenê şek tê de niye, kitêbê semoyê dîke xiroyê tê de. Eksî ew ayeta dîke ke behsî yanî areqê di beheştê dike, an xumûril cenne dibêjî. Dibêjî la fîye xewlun yanî nefsî wext nefya xewlê ke ew halete ew ê sukrê ew ê bi serê mirovî tê ku haşa wextê mirov munkerî vedixwit nefsî wext nefî kir û îsbat kir bo xumûrê dinya. Yanî ev dîqete bû tebîr yanî nisbet musteweyê terkîbî gelek gelek yo deqîqe. Musteweyê Sîmontikî yanî dîlalî eger te her bêna xwe fire kir cenabê te. Her kelîmekî dîlaleteke xas heye. Ew dîlalet nayête gorîn. Yanî gelek gelek dîqeteke Çon yanî nayête gorîn? Yanî yek mana egeyêne kelîmatî Quran? Seydo ez bêjime te ne yek mana. Meqseda min ew e ku ew mana Quran det wê peyvê bi kar tînît. Heger te peyveke dî ke dana şîna wê yanî meselen ez bi te nimûnekî yênim. Kelîmet îmraa û zewc. Her du mana wê ew e ku jina zelamek ya eleqeta zewciyet nabeyna we de ev e mêr e ev e jin e. Quranê de wextê dibêjît îmrae, behsî wê îşaretê didet ku muşkîleka heyt nabeyna wan jiyan. Wekû îmraete Nûhin we îmraete. We îmraete Nûhin we îmraete. We îmraete Fîr'ewn. Her du êk îmraete Nûhê ya kafir bû bin bisilmanekî bû, îmraete Fîr'ewn ya bisilman bû bil'ekis dî kafirekî bû. Tu sehke Zekeriyayê. Zekeriya wextê dua li Xwedê diket, yanî dihe bêjît îmraetuhu we îmraetuhu wextê Ke dibêjit min biçîk divên. Wextê Xwedê Teala nimetê detê çi dibêjit nasa Quranî dibêjit fe eslehna lehu zewcehu. Negot imraetehu bû. Lêre ew muşkîla di navbeyna wan de ku încab nebû ku biçîk nedibûn hate gorîn. Mena sehkê dîqeteke deqîq a heye di Quranê de kelîmet am we sene yanî behsî Nûhî wextê dibêjit felebithe fîhim elfe amin illa xemsîne elfe senetin illa xemsîne amen bibûre elfe senetin dest xweş Elfe senetin illa xemsîne ame. Sene hemû govê bû qehrê û bû keaba û bû wekî wez'ê nûke ev e nûke em dibêjîn nobî dibêjin am elfên û eşîn. Tu dibêjin senet senet elfên û eşîn. Çunke ev sale gelek gelek yo dest nexweş bû. Sinîn icab seb'a sinîn edede. Fe wextê pênceh salê lê birîn ew yanî wê muanat nebû Nûhî digel qewmê xwe de. Fe lew negotî negotî illa xemsîne seneten. Got xemsîne seneten illa elfe senetin illa xemsîne amen. Fe kelimet el am we sene, el zewc wel mer'a el imra'a. Baş e. Yani diqqeteke mezin a heye di vê canibeyê de. Zor baş e. Ba bême ser pirsyarêkî tir ke belamo giring e, belayê xwêner bînerî şewlewanê giring e. Eme ye. Baş e, ba bilên Quran î'caz e bo ereb. Ey bo xeyrî ereb çi ye yanî? Bo min çi kurd, bo ewê çi Çînî bo îngilîzek çon ev tê î'caz? Çunke dike terceme ekirê, ew luxet e, ew mosîqa ye, ew Dîqetê tê namênit. Seyda ev pisyora gelek tê te kirin û heqîqet ev e canibekî yanî bi tiya bi zanistî ez cewaba te bidem ev te. Du new'ê î'caza yê heyn ke bo pêxembero hatîne. Î'caza pêxemberê Muhammed sallallahu aleyhi Xwedê ser bin Quran bû. Pêxemberê dîke î'cazê wan yê maddî bûn. Yani yet emelî bûn ku meselen îmamê yani pêxember Mûsa destê xwe bir wekî ewî derdkeft an dorê xwe tavê an behr bû du parçe ya pêxemberî îcaza wî ya luxewî ye. Wextê tu qiyasa îcaza luxewî dikey tu tu îcaza wî nav millet yani wî wî satî bikey ew ê pê tabin. Nûke tu çendê şoreza bî yani zimanê kurdî heger ez bi te bi erebî biaxivim tu erebî nezanî nisbet te çi ye? Tu nûke erebî nezanî Çi yanî çi elaqe yanî çi icazê Quranê de nabînî. Lewma lêre eger ruxsetê bidê min du tewer hebûn wextê du nûke tewerek hebû ke behsî icaza Quranê dikir. Behsî icazeke ilmî dikir. Xirot gotî icazeke zanistî ay Quranê de ke gelek ayetê Quranî wekî ew iktişafatê dike zanistî bûne. Icazê ilmî heye. Ew nisbet yanî tewafuq e Xwedê Teala yanî yanî wekî xelqek ya çêkirî Xwedê Teala kewna çêkirî Quranî jî ya çêkirî fe ew tenasuq eger hebîtîş Yanî adî ye bes esil gel wan mamosta me ew ê dibêjin nabît Quranê bikeyne kitêbeka ilmî. Quran kitêbeka muqeddes e ya dînî ye. Yanî bi te nimûneka besît bêjim, wextê Xwedê Teala dibêjît El-leylu neslexu minhu n-nehar. Baş e. Ve kullun fî felekîn yesbehûn. Yanî wekî çi dibêjte te? Eynen wekî mesela heywanî wextê tu pîstê wî lê vedikey. Esil tarî ye. Roj porçeke tu yê lê vedikey. Meqseda min ev e tenasuq nîye. Gelek ayetê te heyîn wextê dibêjî wa me yekfur billahî nec'al sedrehu dayîqan haracan keennema yes'adu fî sema ev e new'a tewafuqeke bes. Tu bi ser şaxî şa ser kewî her tuşî. Taban ew tecrube şiyo hey bes tewafuqa tewafuqa luxewî hîç şek tê de nîye. Belam legel ew şaştî bo nimûne seb'a semawat ême esa îlm mala ştêk nîye bi navê esmano. Her zerrat e yanî ştêk nîye esman tebeqeyek nîye bi wê şêwe. Ew cenabê te dibêjî seb'a semawatên tibaqa bil'eks gelek nezeriyetê te heyîn dibêjin tebeqa ethîrî û gelek yê te heyîn es-sema we't-tariq gelek yanî gelek ayetê te heyîn yê felekê gelek gel Quranê têne ew kirin. Ez naçime di van tefasîla de çunku mewzuê me î'cazê luxewî ye çunku ez nizanim bizebit min nexwendiye ka esman çend tebeqe ye bes ez zanim ka Quranê bes î'cazê luxewî ye. Bes î'cazê luxewî hindek jo min bû cenabê te îna hindekê te heyîn Yani çunku îcazê luxewî bi zehmettir e gelek ku tu behsî canibê îcazê ilmî bikey. Canibê luxewî têr in çi ne canibê îcazê Bes xwe pê tu her Quran wekû luxewî îcaz e nek wekû ilmî û terîx û Na na seyda tu zanî ev xwe dibêjin fîhî yani exbaru ma qeblekum we nebe'u ma ba'dekum leyse bil hezl wel fasl leyse bil hezl. Naam fe ew xiftin gelek ew ser subkul Quranî em dibêjin Quran wek ness e. Ev nessa gelek gelek ya muhkem e. Ez çên bêjme de dikî zanît ku çendê bi quwet ew çenda muhkem e ew yanî ayetê tu wî wextê tu zana bît yanî tewerê yanî zimanî de. Baş e. Axir min pirsyareke min eme bû. Eme bo erebek ke erebîzan bê. Ey bo çîniyek, bo farsek, bo kurdek. Ew hingî bû çînî, ew çînî îtîmadê ser tercumeyê ke di bes manayê wê wergirî. Çunku ew manake bi xwe ew muteessir kaka ew muteessir nabî di bi zimanî. Manê nuke ez bêjme de mucîze. Çon bû ew îcaze bê. Ê kaka çon bû îcaze bî. Dê yanî çi bijme de di fêre zimanê erebiyê bît û dê maneyat Quranê xwînê û dibû îcaz. Axir hemû kes ditwane fêrî zimanê erebî. Ew dizanî dê çi ket, ew di îmanê bes yanî ew tiştê mutercim vexînî. Çunku ziman wekî min gotiye de ev nuqteke gelek gelek ya giring e. Mucîze tu bête qiyaskirin gel çi? Gel wesatê xwe de. Yanî zimanê erebî Quran ya mucîze bo erebo ne bo erebo. Ez kurd im, cenabê te kurd e, ez im cenabê te ji hafizê Quranê bû. Gelekê tên ew ê ziman xizmeta zimanê erebî kirî. Xir ereb nebûn, kurd bûn, faris bûn, rûm bûn. Ew nuxben. Bes ew çi bûn? Ew fêrî zimanê erebî bûn, pitir ereb û erebî diaxift qîmeta Quranê û neme quweta wê zanîn. Ew nuxbe bûn. Min mebest me kişta îcaz daîm mutabîqe legel qewmekan xwe ne. Bo nimûne li serdemî Mûsa esrî sihr bû. Ereb qewm fesahe bûn. Berê fesaheteke zûr bi quwet hebû. Quranê teheddiya bi quwet gel we kir û dîsa neşiyan. Me'lelem xir mecol daye ku bişên. Wextê Xwedê Teala dibêjît el ins el inse wel cin ya me'şer el insi wel cinni in istata'tum in istata'tum ew tenfuzûne. Ya me'şer el cinni wel insi in istata'tum en tenfuzû. Ev eş belaxet e. Lêre cin pêşkêş kir. Wele in le ijtema'at el insu wel cin ala en ye'tu bimithli hadha el Quran la ye'tune bimithlihi welew kana ba'duhum li ba'din zahira. Sehkê lêre boçî bo Quranê got el ins wel cin? Çunku ins bi quwettir e bo zimanî û bi axiftinê. Boçî dirê tenê gotî el cin wel ins? Çunku bo esmanî cin îmkaniyet we pitir in. Meqseda min yanî teheddî hebû. Teheddî hebû wextê teheddî hebî tivê unsura mucizê tê de bû. سەردەمی پێش ئیسلام بە سەردەمی گەشە و بەهێزی زمان و شیعری عەرەبی دادەنرێت. ئایا ئەمە وای نەکردووە زمانی قورئانیش بچێتە ئاستێکی بەرزەوە؟ ئەی بۆچی قورئان خۆی ئاماژە بەوە دەکات کە هیچ کەسێک توانای ئەوەی نییە دەقێکی هاوشانی قورئان بەرهەم بێنێ لە ڕووی جوانی و وردی و قووڵی زمانەوە؟ بە نیسبەت ئیعجازی قورئان یاخود بڵێین بونیەت بونیات بونیەی لوغەی قورئانی. Pêt وایە تا چ ڕادەیەک ئیعجازە؟ قورئان یا bi zimanê erebî hatiye xwarê û zimanê erebî gelekê belave bû tî wextê ku hatiye xwarê ev xelkê nav de jî li Mekkeyê û Qureyşiya yanî tî wextî jî de yanî bijîn ku pîtika ya erebiyê bû wek şarezayî û şi'r û nesr û xetabe yanî heta vê gavê jî wextê dîraset têne kirin bijîn hêztirîn şi'r hatiye nivîsîn ew esrê berîka îslametiyê de hatiye nivîsîn wî demî de hatiye nivîsîn. Bende wext şerê cahilî be. Behsê şerê cahilî. Belê ez dibêjin gelek Imre el-Qeysa û gelekî dijî ke çend bijin geleka bi quwete we bi hêz e. Piştî hingiyê dihatin bes negeştine wî astî. Manê zimanê erebî di gopîtkê de bû tu wî wextî de. Tu wî wextî de Quranê hatiye xarê. Wextê hatiye xar bi zimanê erebî hatiye xarê. Geleka hewl da ew xelkê wî wextî dibêjin em dê şeyn meselen ştî Quranê axivîn an dê bêşîn. Wextê çunkî her wext gelek suretê Quranê ya destpêkê de hatî mesela Elîf Lam Mîm, Hamîm, Yasîn, Taha. Quran yek ji tefsîrata dibêjtê ev Qurane ji van herfa hatiye çêkirin. Hûn van herfa zanin û hûn zîrek in jî pê. Ha kerem kin heke ngişê mesela deh sureta bînin, suretekê bînin, ayetekê bînin. Yani manaya ya muciz e be hindê geleka muhawelet kir bînin bes pêşe nebû bînin. Ev e delîl e ku ev kitêbe ne min ya wek Quran Ne min çêkiriye an te çêkiriye an pêxemberî sallallahu aleyhi ve çêkiriye belkî li dev Xwedê Teala hatiye xwarê î'caza wê wêrê diyar dike. لە ئێستادا بەعزێک عیلمی تازە هەیە ئەڵێن مەسەن مێشکی مرۆڤ دوو بەشە زۆر جار لایەنی چەپ بەعزی ئیعازە بە لایەنی ڕاست کە لایەنی ڕاست وا ئەزانێت لە دەرەوە ئەو ئیعازەی بۆ هاتووە شتێک لەم بارەوە ئەکرێت لەگەڵ قورئانا باس بکرێت؟ نا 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 ئەف تشتە قورئانێ دا نینە بۆچی چونکی ئەف زمانێ بێ هاتیە نویسین تشتەکی وسا نینە کو یê غەریب بیتن دەف ئەوان مرۆڤا ئەڤێ تو گاڤێ دژین و دگەل قورئانێ دژین و گەل پێغەمبەر دژین صلی اللە علیه وسلم دەستپێکێ دا خۆ سورەتێت مازن نەتهاتنە خارێ دا دو ئایەت هێنە خارێ پێنج ئایەت هێنە سورەتە کورد مەقتەعێکی ئەیبدی دا هێتە خارێ یعنی گەرەک محاولە کرد مثلا بێژن ئەخفتن مەیت هەن مقابلی قورئانی نە مثلا قورئانێ دهاتی ولکم فی القصاص حیات یا اولی الالباب باشە ئەڤە مەسەلەن ئایەتەکە جزئێکیش ئایەتەکە قورئانیە بژین عەرەبەکە عەرەبە ئاخفتنەکەی بژین القتل انفى للقتل يعني قتل مقابل قتلەیە غەتەیە کوشت مەسەلەن توژی دەهەیە کوشتم مصطفى صادق الرافعي كتاب خود تاريخ آداب العرب جزء دوي المعجزة القرآنية تهد بيجيتن حفت خالد بيج جداهيت نابينا اف اخفنا عرب نابينا خودت بيجن قرآن ده بس قرآن حياة داي يا دي قتل داي قلت ولكم في القصاص حياة أود بيج القتل قتل هردو تيتن ئەبەدەن چ شکلە نیزیکیەک نابن کومر بێژ ئەڤە نیزیکیەکن. بەعزێک ئەحادیث کە هەمانە ئەڵێن کاتێک پێغەمبەر قورئانی بۆ هاتووە وەحی بۆ هاتووە لەشی قورس بووە عەرەق بە ناوچاوانی هاتووەتە خوارەوە لە هۆش خۆی چووە وەکو با بڵێین. ممکن بوو هەکەر بوومە یەکی دژی هات بۆ تشتێکی وسا گوت بووە مەسەلەن بۆ نموونە مسيلمة الكذاب هات بیا هەندێک تشتا بێژت الفيل ما الفيل وما أدراك ما الفيل بەس ئەوە ڕاستە. یەعنی هەکەر هات بیت ئان نهات على أساس تشتێ توسایەت هاتین. باشە مەسەلەن پێغەمبەری صلی اللە علیە وسلم جەدەلەن ئەم دێ بێژین ئەv تشتە تشتێکی ئیلهامەکە بۆ هاتی باشە ئەڤ سەرێ چەند قەرنا بلا یەکی دیژ ئیلهامەک هات بە تشتێکی وسا هەما نێزیکی ویشتی ویژ نەبا تشتێکی وسا هات با گوتن یعنی بگەێ ناحیە شعرێ دا ئانژی چیرۆکا دا ئانژی خطابێ دا تشتێکی گەلە گەلێکی بەرز و بلند هاتیە نوێسین بەس خت تی بەراوەردی کەی مقارنەت کەیت گەل قورئانێ ئەبەدەن باشە یعنی دقەتی لوغەوی قورئان ئەتەوێ بڵێی لە کوێ با بڵێین؟ یعنی مثلا بۆ نمونە یات پەیڤێ دا هەی تعالى بيجتن واشتعل الرأس شيبة. نەگوتیا مەسەلەن سەرێوی میە سپیت کەفنێ دەدا وكأنه هجومك وكيا سەر ئەف سەرە هەمیە سپی بووی بسبب ئەحداثا و نەخۆشیا و عێجزیا و خەما هیوەلە هاتی وەسەوە بەڵاڤە بووی چەوە ئاگرد ناو پیشی دا پیش و پەڵەخی دا گیای و هەش دەچتە خارێ هوسا يعني یا سەر دەچوە خارێ ئەدەکەی مثلا رب العالمين بيجت والليل إذا عسعس والصبح إذا تنفس. عسعسە وکأنه تو یە چەند ناو تشتێکی دا تو بدرستی نابینی بۆ تەیا دیار نینە. عسعس یعنی چی بالضبط؟ یعنی عسعسە یعنی طاریە و حرەکەت ناو طاریاتێ دا هەی مەسەلەن بەس تەنەفەسە چاوە مەسەلەن سپێدێ دێ طاری چیتن و جارەکەی دێ ڕوناهی هێتن هەچێک و بێنا مروی فرەت بی وەختێ مروش مەوقفەکی تەنگاویەکە خلاص بیتن بێنا مروی فرەت بیتن تەنەفەسە ئێکی صفاتێت مروڤیە نەیەت قورئانیت مەسەلەن یەت جەماداتانە ئەڤە کتابە و ئەڤە بەرە و ئەرە دەرە رب العالمین وەختێ دایە ڤی مەوقفی ڤیاد بێژیتن وگە ڤێن شیراحەک چی بیت بێنا مروڤی فرەت بیت هەچە کو سپێدەژیک یا بێنا خود هەلکێشیتن. بەس لەگەڵ ئەوەشا بەعزێک ئەڵێن ئێمە بەعزێ شتمان هەیە لە قورئاندا کە ڕێک نییە بۆ بۆ نمونە ان هذان لساحران يريدان ان يخرجا لێرە ئەم ئینە ئەگەر بۆ نافیە بێ ئەبێ ئیلای لەگەڵا بێ ئەگەر ئین نەبێ ئەبێ ڤێرا ژی علماء لغت یە نحوی هەردووک پێک بە بێژن ئەف قواعد دەرێ خستن علماء وەختت بێژیتن ئینە. تنصب الاول و ترفع الثاني. اش kîrê derê xistiye mesela bo nimûne. Mesderê êkê zimanê erebî an qewaidê an nehwê çi ye? Hîn sehkenî dibêjin ewel mesder hemîd muttefeqin ser و sehkene kitaba Sîbeweyhî navê jî kire el kitab hene nivîsiye. Axifneke li vêra cah jî ke hey egleba ev xizmeta lûxetê erebî kirî ne nav ereba dane belku derfey erebayê hatîn. Fars û ecem. Farisin û ecemin xeyrî erebin. Yanî xizmeta vî dinya kirî çünkü bisilman hatine nav da şareza bin tê de. Dî sehkeyê dibêjin wextê di qaîdekê nehweyê erebiyê dihête gotin di mesder êkê dê sehkerê meselen Quran e. Paş dihêne hedîfê, paş dihêne şi'ra erebî ku geleka quwede û îstîfade lê dike. Çinî ku diçine xîtaba û tiştê dixwasa. Mana wê qaîde ji çi tête welgirtin? Ji Quranê tête welgirtin. Ne Quran ji qaîdeyê tête welgirtin. Bes ew qaîdeyê her li nav zimanê ereba hebû li ew pêş. Yanî hebû. Bes wê gavê mesderê êkê fesahetê û lûxetê. Mesela Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bêjîtin Ena efsahul erebî beyde enî min Qureyş. Ez ji ereba xireka fesîhtir im û axiftina min a zelal e û ya wazih e gelek. Û ez ji Qureyşiya me. Ev e kêmasiya manayê? Ne, çunke lûxetê Qureyşî jî di wî wextê de lûxetekê fesîh bû, di qîmetê de bû. Yanî fedlekê dî jî da. Ji xireka fesîhtir e û ji Qureyşî ye manayê fedlekê dî dane ser. Li ber hindê yanî axiftinê ser vê hatîne gotin. Mumkin e meselen êk ji wan e meselen ev e Tu dibêjî meselen muxalefa qaîdeya hatiye kirin. Çi dibîtin meselen mufesir dihên bêjin çinkî di vê re de ev e şol nake çinkî me îcazeka sewtiye hey, me îcazeka luxewiye hey û me heke tu qewaida jî bêjî kitabên nav ewî dî de Ebdulqadir Curcanî hey esrarul bel esrarul belaghe و اعجاز و دلائل الاعجاز تبدا بحث نظريه النظم تكتن البر هندي اف هند جرى وقت بيجن فيرا مثلا مخالفه كان كلمه هي مثلا بونو ما قالك تنبحث كان بيجن بوش رب العالمين قلت وحمالة الحطب هنا قلت وحمالة الخشب ما خشب وحطب اكنين بيجن نا بو يعني حتى بحث نكته كت كان بيجن القرآن ده ملايكي وبركة إمامتي قلت وحمالة الخشب حركة قلت حمالة الحطب وشنو زانيجي حطب أبايا تشيب دستي خو بري وقت قد كيو كي بشتاخو بيني شنو كدي بيجي حطب خشب أخفناك عامة أبي بتني ناقريتن بلا تخصيص تدا هاتيا كلا بيجا قاعدة لغتي بيتن كارينانا بيفي بيتن قرآن يعني ريزك وسروبريا كداي تشعر ديدانينا مثلا بونو أنا تتقال هيك سورة الكرد وقت تعالى بين إن أعطيناك الكوثر. بوش قلتي كوثر؟ بوش نقولي كثير كثيرون كثرة أكثر. برامبري قليل يا هاي قليلون قلة أقل يا هاي. بس كوثر برامبري قلة نينا أبدا نينا. بجي وقت هندك بيفا قرآن كواتينيت يعني هل الزيدي برفره هي بركة. اسمي كوثر هر اسم بل أعراض على الجنة مثلا به كانية كلا بهشت بابلي. بجن كانية كمثلا أو جواتي تبخارن وبيج الخير الكثير جيت أستاذ زور كس الآن قرآن مجازي تيانية بعض قالن مجازي تيانية أجر مجاز لقرآن هذا هيج لأجازي كما كات؟ نخير بالعكس. معناها ما إكش مجاز معناه أبايا تشتكي تبي بحث كي بيني بريكو هنجي وصانة بيتن يعني وصادر نكا بيتن. زمان هۆکارێکی گرنگی پەیوەندی و لێکتێگەیشتن و لەوێشەوە نەهێشتنی لێڵی و تەمومژە لە نێوان ئەو کەسانەی قسەی پێدەکەن کە دواجار دەبێتە هۆکاری ئەوەی واقعی ژیان باشتر ببینرێت.